Lamsoko haino hai Tripuri Khorago khapani Tripuri takhokte bukhuro Election Commission ni bukhakte 2026 o delimitation ngnai hinmani kokle kwbangma borok no khana aboni bagi buba grabo no last fight ni hinmani kok a delimitation tamo phadisung abono saima laina bagi kisa unglogo thanglayana 1967 no 1967 no Japro chongmare apro bebagi tabu hai 60 sidia azorao 30 seat siminche tongo apro bebagi CPM by CPI miliwoi kaitam seat siminche mano a jorao East Pakistan rokbai tabukni Bangladeshi rok satok pitok khe engai tongo aboni bagi a jorao no CPIM rok kwbangma Bangladeshi rok no naharai tongo Tripura hasteo aboni yagolo 1970 o tamungkha sung jotono saoimano sai Hindu Bangali rok ayang narni Tripura hasteo sokphaimani aboni yagolo tamungkha jefru 1972 o election ungo apro hunke CPM by CPI bebagui kaitham siminche 1967 no manmani 1972 o hunke 17 seat manai rekha piaba 1967 by 1972 ni kisa election changing tongo aboke of the high jefru 1967 no election ungpru apuru assembly wo bebagui 30 seat tongmani Tripura hasteo piaba 1972 o ke Tripura State Assembly ni seat bebagui 60 tabuk by baksha ngai rekha age 30 tongmani aboni double 60 ngai rekha of the high klaino BC 2026 o delimitation ngai BC 2028 do cheng tewisha bud rana klayo apurke 60 seat tonglak chini apurke 120 phano ngai mano 30 phano ngai mano 110 phano ngai mano aboni bagai bubagra hano chini last fight tei jeng u60 sido sung tei boot marglakha 2023 ni yagulo hunke phia chini borom gnangjak patal kaina bo angle abonono poila hanai sakha abole borom gnangjak patal kaina se saiman sinai Yabasang last fight phia TPF Tiprasa 2023 tangkai Tiprasa ni first political fight nai Hankai tabuk 2026 o delimitation khangkai chini Tiprasa rongni bagai tama effect le tongba kok le sungthai klayo aw aboni answer bo Tripuri Khorang sawi khnaranai aboni answer angkha of the high sung tabuk sakjora jesuk phanongthung 60 ni bisingo 20 seat chini Tiprasa rongni tongmani hai bebak manthai sokthai ono chini bagai reservation tongui tongo of the high klaino assembly obo bebak police DSR dal bidal bebak thayono abo of the high phiaba 2026 o jefru abo delimitation ngai thangnai 1967 ni yagulo 30 ni 60 ngai thangmani hai 2023 ni yagulo bo abo 60 ni belai kabangkuk changes tongo 120 ngnani aprungke chini Tripura hastini assembly bo 60 simin tongala apruke 120 seat ngai mano raidano rugi nai khangke chini Tiprasa rak tabuk assembly wo 20 seat manmani abo borom nang bijay rangkholni phan baise manmani kalayo raida chaya tutui phano phiaba jefru delimitation ngai thangnai BC 2026 o BC 2028 ni jorao khe jefru 120 seat high ungpro ke Tripura hasteo a jorao phiaba chini Tiprasa ni seat barigla chini Tiprasa asuk no asuk phanangi mano aba abonsla kisa phano kami mano phiaba ayang narni phainai Hindu Bangali rokni bagai hinkhe kisa hunpano 100 seat le jesike pano borokni tusi tongnai hinkhe tabuk nungno wansoi nai di Tripura assembly bo sini Tiprasa ni 20 seat tei borokni bebagai 40 seat tongmani
jagao se chung madabari hai jagao chungno guli oda charoi mano robiliton tokrujagi butharjago bisojit debarma hai bororogno lama kasoi tukruibo kunu bichar kri chini apte khlai rap khlai butharjagmani dal bidal kabangma kok dongo abo u message ni bisingti abo sabaiya chini thani asuk phan tongtutui sudase sung asuk thungjagai khaijagai tongoi tongo hunke jefru borokni MLA siminse 100 chini khe 20 ngi tongproke sung afru kusta phano sarani phan tongolak aboni bagai se chini Tiprasa rok belai khlai delimitation no wana lai jagmani kok phiaba ajago political plus manani bagai chini neta petwaro bo podre por khlai kok sawi thungui tongmani abo kisale hamyano phiaba chini Tiprasa rok bebak kok no srai saimana nango naina tini Tripuri khorang naroni buskango u delimitation ni kok no abo bahai saikhna ranani bagai ma phaimani kok se bisi 2023 o chini Tiprasa rok phano phaikha hangke abono kasoi manu kokhe abusi bahai aboni kabangma process tongo abo u video abo sabaigla buskani jorarawo saikhna rawana aboni bangi Tripuri khorang bai korangai tongdi chayagoi no tini bagai haino hai asunung situng jotono chibai ya phari hambai jotorno